Unboxing. Unboxing motherboard Asus Prime H510 MK. Soket LGA 1200 untuk Intel generasi 11 dan generasi 10. Support M.2 NVMe. Seperti ini. Dapat kabel SATA, ada buku panduan. Sini ada buku panduannya, jadi lebih mudah dalam merakit. Saya pasang i3 10105F. Seperti ini motherboardnya ya. Saya pasang NVMe SSD NVMe Venom dari Venom 512 GB.
Saya pakai RAM dari Kingston Fury Base 8 GB dengan 2 channel, jadi total 16 GB. DDR4 3200 OC